purba di hasi algo diferente, pues nan ku ta kòrda, aña pasá tabatin un serie di wega ku a tuma lugá pa asina e diferente gruponan di karnaval por a play their way pa haya un number den sekuensianan. E aña aki nos a haya e chance pa hasi un kolaborashon huntu ku Stellaris Casino i nos a disidí di hunga e wega di Deal to Cash, den e kaso aki Deal to Numbers, komo tambe un wega di bingo, kaminda dependiendo di e suerte di kada representante di kada grupo di karnaval, nan lo a determiná ki number nan ta bai tin pa e sekuensia di diferente parada durante Karnaval 71. E wega di Deal to Cash ta un wega sumamente leuk, den e kaso aki Deal to Numbers, kaminda nos a shuffle diferente envelop ku number, anto dependiendo di un wheel ku e partisipantenan a spin, nan ta tin òf un, òf dos, òf tres chance pa por negoshá e number ku nan a haya den e envelop. Ke men, esei sigur a hasié sumamente leuk. Bo tin algun di e gruponan di karnaval ku a disidí di negoshá numbernan un tiki mas atras, wak si nan ta purba nan suerte pa haya un number meimei òf kuminsando e parada. Dus esei sigur a hasié interesante i a laga so no solamente e gruponan di karnaval, pero tambe esnan ku a volg via live streaming den suspenso pa wak, depende di ki grupo di karnaval bo ta, ki number bo ta bai ranka sali den e paradanan. We tin e sekuensia di e diferente paradanan. Nos tin, por ehèmpel, e sekuensia di parada di fantasia ku ta tuma lugá na San Nicolas. Esaki ta bai tuma lugá dia 2 di febrüari próksimo. E sekuensia ta lo siguiente. Nos tin Sentro di Bario Nort na number 1, grupo number 2 ta TOB Kids Carnival Group, grupo number 3 ta Empire Carnival Group, Empire Kids Carnival Group, number 4 ta Unity Carnival Group, na number 5 nos tin Little Groovers Carnival Group, na number 6 nos tin Don Flip Carnival Group i na number 7 nos tin Champagne Kids Carnival Group. E sekuensia di e parada di mucha na Oranjestad, ku ta bai tuma lugá dia 16 di febrüari, ta komo lo siguiente. Nos tin Sentro di Bario Nort na number 1, nos tin Champagne Kids Carnival Group na number 2, na number 3 nos tin Don Flip Carnival Group, TOB Kids Carnival Group na number 4, grupo number 5 a bira Empire Kids Carnival Group, grupo number 6 ta Unity Carnival Group i grupo number 7 a keda pa Little Groovers Carnival Group. Nos tin tambe e sekuensia di e parada di mucha na San Nicolas, ku ta bai tuma lugá dia 23 di febrüari próksimo. E sekuensia pa e parada aki, nos tin Sentro di Bario Nort na number 1, Unity Carnival Group na number 2, nos tin Champagne Kids Carnival Group na number 3, TOB Kids Carnival Group na number 4, na number 5 nos tin Little Groovers Carnival Group, na grupo number 6 nos tin Empire Kids Carnival Group i nos ta klousurá e parada di mucha na San Nicolas ku Don Flip Carnival Group. Nos tin tambe no solamente e paradanan di e muchanan, pero tambe tur e otro paradanan tambe nos a saka e sekuensia pa nan awenochi, ke men e sekuensia di Lighting Parade ku ta tuma lugá na Oranjestad dia 22 di febrüari próksimo, ku ta kuminsá 8 or di anochi. E sekuensia ta lo siguiente. Na number 1 nos tin TOB Carnival Group ku ta bai habri Aruba Lighting Parade. Empire Carnival Group ta bira number 2. Grupo number 3 a bai pa Champagne Carnival Group. Grupo number 4 ta Lost Lagabai Carnival Group. Colors Carnival Group a haya number 5. Royal Carnival Group number 6. OPC Carnival Group number 7. Grupo number 8 a bira Dushi Carnival Group i Aruba Tourist Carnival Group a bai ku e último grupo, grupo number 9. E sekuensia pa parada di lus na San Nicolas, esaki ta bai tuma lugá dia 27 di febrüari próksimo, tambe ta ranka sali pa 8 or di anochi. E sekuensia ta lo siguiente. Aruba Tourist Carnival Group na number 1, Champagne Carnival Group na number 2, Royal Carnival Group number 3, na number 4 nos tin TOB Carnival Group, Colors Carnival Group na number 5, sigui pa number 6 ku ta Empire Carnival Group, OPC Carnival Group na number 7 i na number 8 nos tin Dushi Carnival Group. Nos tin tambe e sekuensia pa loke ta parada grandi na San Nicolas, ku ta bai tuma lugá dia 1 di mart, kuminsando mèrdia, 12 or di mèrdia. Nos tin grupo number 1 ku ta bai habri e parada grandi na San Nicolas, ta Dushi Carnival Group, sigui pa grupo number 2 ku ta Royal Carnival Group, Los Lagabai Carnival Group na number 3, TOB Carnival Group na number 4, grupo number 5 ta bira OPC Carnival Group, sigui pa Aruba Tourist Carnival Group na number 6, Champagne Carnival Group ta bira grupo number 7, grupo number 8 ta bira Colors Carnival Group i Empire Carnival Group ta bai ta e grupo ku ta klousurá e parada grandi di San Nicolas.